Sedih banget. Ini lakinya kemana? Aduh, udah enak bener dia sama gue ya. Laki. Apa sih, Neng? Tak boleh. Lu ngapain sih, Bang, di belakang? Ini gue udah katanya mau balik, waktu pada jurakin lu. Ada dulu kali. Oh, kagak tahu nih, Bang. Ih, Bukan? Ini lakinya kamu apa? Giliran bininya dikasih. Tahu aja warung lagi sepi begini, Allah buruk, Neng. Dagang lagi sepi. Gue pusing, Bang. Apa sih emangnya? Dagangan nanti gak laku-laku. Kalau sendiri keadaannya lagi begini, Neng. Ada apa sih emang? Lagi ada koroner. Oh, koroner. Apa itu? Penyakit. Oh, tapi Ayo lebih sedih banget sih. Lebih sedih kenapa sih, Neng, emangnya? Ini. Gimana? Tuh, kan? Giliran lakinya nggak dikasih, bininya dulu. Eh, apa? Main-main apa yang duluan? Pusing, sumpah. Gue pusing banget ini. Kenapa sih pusing? Ini, Bang. Kenapa ya? Dagangan laris? Kagak, nggak boleh sama sekali. Tuh, dilemparin duit lagi buat beli susu anak. Subhanallah, rezeki yang soleh. Emang begini deh. Eh, apa ya? Ini di sini nggak ada yang mau beli. Nggak ada yang mau beli dagangan gue, apa ya? Pulang dari mana? Buset dah. Beli apa, Bang? Kok beli Ini apa? juga bingung, segala gorengan begini kagak ada laku. Masa orang susah? Air gue aja masuk tuh di mana kagak? Kagak ada yang datang mari beli gorengan apa di segala ubi. Segala ubi. Rombongannya ada pelanggan. Mau beli dagangan kita. Ada tukang kopi. Kopi dulu kali ini. Lagi. Bang. Oke, Bang. Kopi. Wih, Nah, Pak. empat. Sebelah kanan, jaga kiri. Ini minum kopi. Gampang mana? Gampang mana? Bilang lu. Nggak ada yang ini, Bang. Yang bayarnya ada. Wah, 50.000 lu. 200. Eh, Soek. itu kayaknya duit gue itu, bukan duit lu. Duit gue itu. Lu kopi. Lu beli dulu, Bang. Lu beli kopi. Ini gue beli. Iya, kopi doang, kopi air aku. Apaan? Bang, yang ngaduk jangan lo, ye. Itu mah goyang, bukan yang ngaduk. Aduh, ini sampai lagi ya. Berempat orang sama-sama. Ayo, Abang lihat kemarin punya main, Bang. Mantap. Gue seneng. Kamu seneng apa? Bang, ada bang. Udah gue ini. Anak nangis ya? Apa, Bang? Nggak ikut. Iya. Tanggung banget nih lagi rapi. Balikin balik aja. Mohon maaf, Bang. Abang tahu sendiri kita lagi susah. Udah dikit lagi, Bang. Lagi susah. Jangan kata buat abang, buat diri sendiri aja. Nggak bisa. Abang kagak peduli. Sampai tes darah pun saya kagak mau gas. Lu mau bayar apa kagak? Hah? Mau bayar apa kagak? Apa-apaan nih? Jadi lu kagak mau bayar? Bang, mangunya satu lagi, Bang. Urusan bicara apa? Eh, Hari Kamis Ogi. tagih kan? Ini apa sih? Emang Dia pulangnya lu kudu bayar. Saya nggak mau bayar. Lu kagak mau bayar? Hah? Kalau lu nggak mau bayar, bini lu buat gua. keluarnya begini, Bang. Kalau masalah ini gua. Paling muda siapa, Bang? Lah iya emang. Lah iya, Lah menang-menang gua tua lu sial juga. Lah kan gua pimpinan. Berhak dong gua pimpinan, lu mau ngapain aja? Yang paling muda dulu, Bang, yang belum ngerasain, Bang. Lah, Hah? Ini bini asli gue, lu jangan main-main. eh bini lu di belakang ikutin. Sekali lagi gua bilang bayar, mau bayar apa enggak? Kagak bakal saya bayar. Oh, ini hari bakal gua bunuh mati. Aneh. Nggak mau deh. Aduh, Gak ada salahnya kalau kita kesono. Gak kuat ngomong sama anak gue. Biar saya ngomong ntar sono dengan laporan. Ngomong aja. Gue ikut dulu aja. Ya, ayo, saya iring di belakang. Awas loh, tangan kena. Enak kesian anak-anaknya. Iya. Ada apa yuk? Ada apa nih? Ada apa nih? Hah? Lu ngomong yang jelas, lu jangan nanya kenapa? Gitu lagi. Ya di sini gimana maksudnya? Lu ngomong pelan-pelan sampai nangis. Begini Ji, Bang Haji. Kenapa? Waktu saya lagi pergi ke pasar, tiba-tiba saya kedatangan tamu yang tak diundang, yaitu bekas anak buah Mandor. Lantas, Saya sampai mengadakan perlawanan bahwa Mandor suruh kembali ke jalan yang kagak benar. terus? Nah, begitu saya kedengar saya sempat lompat melarikan diri, bukan berarti saya takut. Saya takut ada salah satu menghindar ke rumah keluarganya, makanya saya melarikan diri untuk menjaga rumah juragan. Terus nasi mandor Mael gimana? Itu dia, Bang Haji. Makanya saya datang kemari, ternyata Bang Haji udah Mandor Mael udah meninggal dunia. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hal ini perlu saya sampaikan kepada Bang Adi dan anaknya supaya tahu bahwa kematian Mandor Mae adalah ulah bekas anak buahnya yang dulu. Kalau bisa sih. Ya. Anaknya jangan sampai tahu dulu. Ya itu terserah Bang Adi, yang penting saya laporan. Ngomong dulu. Anak gua di belakang lagi ngisi bak mandi. Jadi gimana Bang Adi baiknya? Wan, Iwan. Si Ahmad mana Ahmad? Wan. Terang. Apa? Bang, itu masih di sini, Bang. Banyak di sini. Balik. Nah, tanggung banget. Dikeroyok sama bekas anak buah. Jangan sampai si Ahmad tahu. Masalahnya ente megangin, Bang. Ntar kasih Iwan tembakan. Tapi jangan nangis umur anak lu. Gua tahu tabiat anak lu soalnya. Eh, ayo, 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 ayo. Iya. Biarin anaknya nunggu dulu emaknya. Iya jangan nangis, ntar kalau anak gua kemana? Udah Bu, sabar Bu. Anak lu nih. Bang, kenapa nangis, Bang? Dan Mak, apa yang terjadi Mak? Mak kenapa? Kenapa nggak baik-baik aja? Mak pasti bohong sama ayah nih. Coba Mak, ceritain apa yang terjadi. Bapak mana Bapak? Benar. Benar, Pak. Pak Teteh, bagaimana ceritanya ini? Bapak mau apa, Bapak? Tolong. Yang ini deh. Mak, ini jaga ini. Biar gua ngurusin anaknya. Mak, Mak kan baru nengokin ayah, Mak. Ngapa langsung pulang? Ntar dulu, Mak. Mak lagi kurang sehat, abang jangan kemari. Istirahat di rumah. Dia kangen sama lu. Iya, Mak. Iya, Mak. Nih, makasih banyaknya udah nengokin ayah kemari jauh-jauh. Ya udah, ini hati-hati ya, Nya. Hati-hati lu ya. Ya, Pak Teteh. Udah, Bang, balik, Bang, enak sama aja. Iya.